أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала къобалдойла, Дала шен дуьхьа дойла. Ламаз эцар хьокъехь дара вай къамел. Ва тӀаьхьа дуьйцуш дара шена ламаз эцар суннат долу меттигаш юьйцуш дара вай. Вай цигахь элира, хӀора ламазана керла юха ламаз эцар иза суннат ду аьлла. Карахь долуш кхин ламаз, хьан карахь далахь, хьан шолгӀа ламаз да, кхоалгӀа ламаз да, мегаш хӀума ду. Делахь а, хӀора ламазан шена-шена ламаз эцар, иза дезниг ду, иза суннат ду, элира вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора ламазана шен ламаз оьцуш хилла аьлла, хьадис далийра вай. Цул тӀаьхьа вай элира: «الوضوء لذكر الله», хьо Дела хьехо воллуш валахь, хьайн Деле хьехош хьо охьахаа гӀерташ валахь, оцунна ламаз эцар дезниг ду аьлла. И суннат ду, элира вай. Цигахь вай элира, делахь карахь ламаз доцуш, Дела хьехо мегар дуй те, ла илаха иллаллах баха, астагӀфируллах, муьлхха зикар да, карахь ламаз доцуш мегар дуй те аьлчи, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дела хьехор долуш волу муьлххачу хьолехь ша волчу хенахь а, аьлла, иза дийцира вай. Мегаш ду, делахь дезниг, гӀолехь дерг, иза хьан карахь ламаз долуш, хаза хьо цӀанонан тӀехь а волуш, охьа а хиъна, иштта дина хила долуш зикар, цуьнан ял алсам хир ю. КхидӀа дуьйцуш. «الوضوء للدعاء», хьо доӀа дан баккъала а, АллахӀ Далла хьалха цхьа хьаста а велла, АллахӀ Деле гуттар а цхьа чӀогӀа цхьа доӀа дан ният хилла, я цхьа хӀумано гатвина, хьайша цхьа бох тӀе а Ӏоттабелла, Деле хьо дегӀа воллуш волчу хенахь, оцу хенахь а ламаз эцна, тӀаккха доӀа дара иза, иштта деш долу доӀанна а ламаз эцар суннат ду, элира вай. ХӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цхьана меттехь и бох бина дела. КхоалгӀаниг: «الوضوء عند النوم», хьо дӀавижина гергахь ламаз эцар. Иза а вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь чӀогӀа деза дийцина ду. Цо аьлла: «إذا أتيت مضجعك», хьо дӀавижучу меттиге ваьлча хьо, хьо метта ваьлча бохург ду иза. И бохург ду, хьо дӀавижале бохург ду иза. «فتوضأ وضوءك للصلاة», ахь ламазан ма-эццара ламаз оьцийла ахь, хаза дуьззина ламаз оьцийла ахь. «ثم اضطجع على شقك الأيمن», цул тӀаьхьа хьайн бӀаьа агӀо дӀавижийла хьо баха. «ثم قل», тӀаккха ахь олийла боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اللهم أسلمت نفسي إليك، ووجهت وجهي إليك، وفوضت أمري إليك، وألجأت ظهري إليك». ХӀай сан Дела, сайн дегӀ хьуна муьтӀахь ди ас, сайн юьхь хьуна тӀеерзи ас, сайн бохь хьоьга бели ас, сайн бакъ хьоьга берзи ас, «رغبة ورهبة إليك», хьох кхоьруш, хьоьгара дикане сатуьйсуш волуш, «لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك», кӀелхьарвала а, вада а меттиг бац хьоьга а бен. «آمنت بكتابك الذي أنزلت», ахь доссийна китабе, иза Къуръане ийман диллина ас, «ونبيك الذي أرسلت», ахь ваийтина элча бакъвина ша, аьлла, иштта и доӀа делахь боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И доӀа ахь дахь, «فإن مت من ليلتك», оцу буьйсанна нагахь санна хьо кхалхар нислахь, «فأنت على الفطرة», бусулба волуш, муъмин волуш кхелхар ву хьо аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «واجعلهن آخر ما تتكلم به», хьо тӀаьххьара дӀавуьжучу хенахь, хьайн тӀаьххьале къамел хӀара доӀа делахь аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусулба вежарий, валар цӀеххьана догӀу, дӀавижина хила волуш волу стаг, наб кхетта хила волуш волу стаг, иза ах велла ву, жима валар ду цуьнга тӀедеанарг, хӀунда аьлча валар шина декъе ду аьлла, воккха валар, доккха валар ду, жима валар ду аьлла. Жима валар иза наб кхетар, тӀаккха адам эсе а даьлла, цуьнан дегӀ сацар ду аьлла. Цундела нагахь санна хӀара доӀа вай лелийчи, оцу буьйсанна нагахь санна, я эцна дӀадийшарх вай дӀакхалхар нислахь, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман чохь а волуш, бусулба а волуш кхалхар ву хьо аьлла, иштта хьахийна деза доӀа ду хӀара. ДегӀа дуй те аьлча, валлахӀи, дегӀе ма дац хӀара. «اللهم أسلمت نفسي إليك، ووجهت وجهي إليك، وفوضت أمري إليك، وألجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك». Нагахь хьайна и дагахь ца Ӏамахь, хьайна кехат тӀе яза а дина, буьйсанна хьан дӀавуьжуш меллаша хьайн кехат хьа а эцна, цу тӀехь и деша а дешна, дӀавижча хьан тӀаккха пайхамар суннат кхочуш хилахь. Ахь цхьана бат, шина бат, кхаа бат, беа бат ахь юкъара ца долча, и леладахь, иза дагахь Ӏемар ду хьуна. Цундела боккха а бу-кх и доӀа лелийча, вай эцна кхалхар нислахь, вай ийман чохь долуш кхалхар, вайн боккха а, вай чӀогӀа шега а сутара хила дезаш доӀа ду иза. ДоьалгӀаниг: «الوضوء للجنب». Фард лийчар шена тӀедоьжна хила волуш волу стага, нагахь санна ша сиха лийча гӀерташ вацахь, и фард лийчар шена тӀера даккха ша гӀерташ вацахь, цо хӀун дан деза? Цо ламаз эцар суннат ду цуьнан. إذا أراد الجنب النوم أو الأكل أو أراد أن يعاود الجماع فيستحب له الوضوء. Милла валахь шен фард дан тӀедоьжнарг. Фард лийчар тӀе а доьжна, тӀаккха ша дӀавижа воллуш вара, и фард лийчар шен тӀера а даккхале дӀавижа воллуш вара, юха Ӏуьйра хан хилале ша хьала а гӀеттина, я фард хила лийчар тӀера доккхур ду-кх ша аьлла, масалан, дегӀ вон хуьлийла хӀокхуьнан, я цхьа бахьана хуьлийла, я дов хи ца хуьлийла, цунна вон бахьанаш хӀоттадо. Нагахь санна хьо и дӀавуьжуш валахь, ламаз эций дӀавижалахьний боху. Ламаз эций дӀавижалахьний. Нагахь хьо хӀума кхалла гӀерташ валахь а, тӀаккха а ламаз эцалахьний боху, фард лийчар хьайна тӀедоьжна далахь. Ибн Ӏумарс дуьйцу, Ӏумар ибн Хаттаб шен дех, цо боху: «يا رسول الله, Делан элча, أينام أحدنا وهو جنب؟» Тхоьх цхьаъ лийчар тӀедоьжна а волуш, фард лийчар тӀедоьжна а волуш, жунуб волуш олу цунах. ДӀавижа мегар дуй шех цхьаъ аьлла. Шаьш дӀадийша мегий шен фард лийчар тӀехь долуш аьлчи, вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «نعم, фард лийчар тӀехь долуш дӀавижа мегар ду, إذا توضأت, ахь ламаз эцча», аьлла. Цигахь лууш дерг а суннат хилар тӀедоьгӀна, цундела нагахь хьо фард лийчар тӀе ца дохуш дӀавуьжуш валахь, хьайна ламаз эций дӀавижар, иза пайхамаран суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу кеппара цхьамма кхалла гӀерташ валахь хьо, тӀаккха я дӀавижа кхалла гӀерташ валахь, эцна хьакъехь пайхамарс аьлла хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏайшас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, إذا كان جنبا, шен фард лийчар шена тӀедоьжча жунуб волчу хенахь, فأراد أن يأكل, ша и фард лийчар тӀе а даккхале, ша цхьамма кхалла хӀума яа гӀерташ ша валахь, أو ينام, я ша дӀавижа гӀерташ валахь, توضأ, ламаз оьций дора цо иза аьлла-кх Ӏайшас, Дела реза хуьлда цунна. والدليل على استحباب الوضوء لمن أراد أن يعود الجماع. Юха шен зудчуьнца болуш болу болх юха калбаккха лаьаш валахь, тӀаккха а ламаз эцара, юха ламаз эцна и болх бара, тӀаккха иза суннат ду, хӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا أتى أحدكم أهله ثم أراد أن يعود فليتوضأ». Ша шен цхьана белхахь Ӏа а Ӏийначу хӀусамненца, цул тӀаьхьа юха и болх калбаккха лаьаш валахь, шозлагӀа и болх бан лаьаш валахь, ламаз оьцийла цо аьлла. Пайхамаран суннат ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ПхоьалгӀаниг, ламаз эцар шена суннат долуш долу белхашха: «الوضوء مما مست النار», цӀеро еттина хила йолуш йолу хӀума ахь йиънехь, цунах ламаз эцар. ЦӀеро деттина хила долуш долу жижиг, масалан, и ахь диънехь, цунах ламаз эцар суннат ду. وردت أحاديث تدل على أن الوضوء مما مست النار كان واجبا في بادئ الأمر. Дуьххьара хьадисаш даьхкина, иштта цӀеро еттина хила йолуш йолу хӀумано, цӀеро ягина хила йолуш йолу хӀума ахь гӀаьлчи, йиъчи, цунах ламаз эцар ваджиб хилла дуьххьара. ثم نسخ هذا الوجوب. Цул тӀаьхьа и ваджиб хилар дӀа а даьккхина, юха суннате даьлла иза. ХӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара аьлла хилла: «توضؤوا مما مست النار», цӀеро ша кхехкий, йохкийна, еттина хила йолуш йолу хӀума, и йиънехь, оцунах аша ламаз эцалаш аьлла хила долуш долу и хьадис дуьххьара хилла, цул тӀаьхьа кхин хьадис деана. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу тӀаьххьара дина хила долуш долу амрах дара ламаз эцар дитар, и фард долчуьра дӀадаккхар, эца цӀеро ягина хила йолуш йолу хӀума кхалларх аьлла, яарх аьлла. Цундела суннат ду, ахь, масалан, деттина жижиг диъ-кх ахь, масалан, оцунах ламаз эцар суннат ду хьуна. ЙолхалгӀаниг: «الوضوء بعد أي حدث ولو لم يرد الصلاة». Ва дуьххьара элира, хьо ламаз, хӀора ламазанна шена-шена ламаз эцар суннат ду аьлла. ХӀокхахь кхин цхьа суннат ду, хьо ламаз дан воллуш вацахь а, хӀетте а хьан ламаз карардаьллахь а, ламаз эцар иза а суннат ду. Карахь ламаз латтадар, хьан могушалла елахь а, хьан карахь ламаз лаьтташ а валахь, и ламаз карахь даим латтадар, иза вайн элчан суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولن يحافظ على الوضوء إلا مؤمن». Ламаз карахь латтор ма дац хьуна муъмин стаг а бен. Муъмин стаг хилар билгало ю, и ламаз, и карахь латто ницкъ кхочуш, могушалла йолуш волу стага шен ламаз карахь латтадара, и муъмин стаг хиларна тоьшалла ду эцу хьадисангахь. ХӀунда аьлча муъмин стаг бен ницкъ кхочур бац, даиманна а эцу вудуангахь шен карахь ламаз долуш цӀена волуша, шен дегӀ иштта лардан. ВорхӀалгӀаниг шен ламаз эцар суннат долуш долу белхашха. الوضوء من حمل الميت. Ахьа велла стаг, цуьнан дакъа айбина, барам айбина нагахь санна, ахьа эцу дакъа лаьцнехь, и стаг ахьа айбинехь, цуьнах ламаз эцар суннат ду. Дукхах болчарна довза а ца довза иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь аьлла: «من غسل ميتا فليغتسل». Суннат хиларна тӀе а доьгӀна, кхин цхьа пайда бу дакъа лийчош волчунна. Ша нагахь санна цхьаъ дакъа лийчийнехь, велла стаг лийчийнехь, лийчийла иза, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Суннат ду цунна лийчар. «ومن حمله فليتوضأ». Амма и айбина шен белшаш тӀехь айбинарг мила валахь, цо юха ламаз оьцийла аьлла. Иштта кхидӀа ламаз карара долуш хила болуш болу белхаш, ламаз догӀуш хила болуш болу белхаш хьахор бу вай. Уьш чӀогӀа дуккха хаьаш бац, хеттарш до, дуккха хеттарш до, сигаьрка ваьлча ламаз карара долий, хӀун дина хилча ламаз карара долий. ТӀаккха уьш вайн бовза безаш белхаш бу цхьаболчарна, и хи далар, бехке меттиге хи далар, уьш бес-бесара ду. ТӀаккха цхьа дош долу и хиш, уьш лийчар тӀе дохьа моьттуш, и цара цхьаберш гуттар а луьйчу, луьйчу къахьоьгуш бу, дерриге хи дац лийчар тӀе доуьйтуш. Цунах лаьцна билгалдохур ду вай, иншааллахӀ. Хьалхарниг. كل ما خرج من السبيلين. Оцу адамийн шина бехке меттиге гӀолу ара муьлхха, ара мел яьлла хила йолуш йолу хӀума, оцо ламаз догӀуш ду. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «أو جاء أحد منكم من الغائط». Иштта ламаз эца дезар меттиг юьйцучу хенахь, иштта дагардечарна, оцу юккъехь хьахийна, шух цхьаъ шен гӀуллакх дина веанехь, аьлла, иза оцу юкъа валийна, оцо гойту, тӀаккха доккха жима гӀуллакх дина хила волуш волчо ламаз карладаккха дезар. وأما خروج الريح, иштта мох арабалар, иза а ламаз догӀуш боху бу, ламаз карладаккха дезаш, хӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث». Шуьгара цхьаьнггара АллахӀ Дала ламаз, цуьнан ламаз карардаьллехь, цуьнгара и къобалдийр ма дац хьуна, حتى يتوضأ, юха цо ламаз эца а эцна, юха даллалц и ламаз аьлла. ТӀаккха вукху къонахчо элира, хӀара хьадис дуьйцуш Абу ХӀурайрат хилла, асхьабаш тӀаьхьа баьхкина хила болуш болчарна дуьйцуш. Ткъа оцу къонахчо боху тӀаккха: «ما الحدث يا أبا هريرة؟» Оцу хьадисангахь хьахийна ду хьадас лууш дерг хӀун ду, ламаз карадарах лууш дерг хӀун ду аьлча, оццахь хьахийнарг хӀун ду аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна лиънарг хӀун дара аьлча, Абу ХӀурайрас аьлла-кх, иза мох арабалар ду аьлла. То есть, къаьсттина оцунна хьахийна хьадис ду вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. أما المذي أو الودي, я зум айбинчу хенахь, я гуттар а хьо хьайн цхьа гӀуллакх деш волчу хенахь, хьо гӀоьртинчу хенахь, бехке меттигера арадолуш хила долуш долу, кӀай хила долуш долу хи, и цунах мазйин олу, вадйин олу. Гуттар а хьан дегӀала меттах баьллачу хенахь долуш, хьан я зум айбина, я шалла веллачу хенахь долуш хи ду иза. И бахьана долуш, лийча веза моьттуш, цхьаболу нах къахьоьгуш бу. Оцунна Ӏатти долу хьукам ду. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта и боху ма хуьлу шена-м, ша хӀун дан деза те, ша лийча веза те, ша хӀун дан деза те аьлла, цхьана сахьабичо вайн Элчанега хаьттинчу хенахь, вайн Элчано аьлла: «توضأ واغسل ذكرك», хьан бехке меттиг цӀанъе, ламаз эца веле хьо аьлла. То есть, и боху ду, лийча ца везар билгалдаьккхина цо цунах. Иштта хьалхарниг и боху бара. ШолгӀаниг, النوم, наб кхетар. Наб кхийтина хьуна, хьайн хьекъалех а, хьайн эсах а хьо наб кхеттинехь, хьан ламаз догӀур ду. Карладаккха дезар ду, хӀунда аьлча хьо наб кхеттачу замангахь хьуна хӀун тӀеӀоттаделла ца хаьа дела. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «العين وكاء السهو، فمن نام فليتوضأ». ТӀаккха тӀоьрмиг буьртиг буьхьа дӀабоьккху вай мушцани, я телацани, я тӀийригцани, чуьра кӀай яла, чуьра хӀума ара ца ялийта. Эцу кеппара цуьнах терра бу аьлла и бӀаьрг. И боху хӀун ду, хьо хьайн эсехь хилар, хьо сема хилар, хьуна чуьра мох ара ца балийта, хьан кара ламаз ца далийта, и лардеш боху бу иза, хьайн эсера хьо дӀаваьллехь, хьан бӀаьрг дӀакъовлабеллехь, хьуна наб кхеттехь боху ду иза, цо ламаз оьцийла аьлла. Цундела иштта боху бу цигахь. Имам Нававис боху, Дала къинхетам бойла цунах: «واتفقوا على أن زوال العقل بالجنون والإغماء والمسكر بالخمر أو الدواء ينقض الوضوء». Хьеламчу шегахь барт хилла боху бу аьлла-кх имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах, хьекъал муьлхха бахьанийца дӀадолийла, хьо хьайн хьекъалах валалехь, оцо, масалан, хьукхийта, жине хьукхийтар бахьана долуш, галвели хьо, я дегӀ гӀо хили хьо, я корта бахош хила йолуш йолу муьлхха хӀума а, и бахьана долуш, тӀаккха вехи хьо, я молха малар бахьана долуш, оцу молхано вахе хьо, я цхьа лазарш хӀуманна, иштта хьуна хьо эцу балхаша ламаз дохор ду, карадоккхур ду аьлла цо. وكان من خصائص رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه لا ينقض وضوءه بالنوم مضطجعا. Цхьа Делан элча хилла-кх, цуьнан АллахӀ Дала цуьнан шена долуш долу хьукмаш шена юкъа догӀуш ду, цуьнан хасаишех ду а, и дӀа а тевжина, цо наб тоьхчи, цо наб бичи а, цуьнан ламаз карадолуш ца хилар. Ибн Ӏаббас ма-аллара: «نام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى سمعت غطيطه». Делан элчано цхьана дийнахь шаьш цхьанхьа долуш, наб озийнера вайн элчанна. ТӀаккха гӀовгӀа тӀаьхьаеш, тӀаккха наб кхеттинера цуьнан, «ثم صلى ولم يتوضأ», цул тӀаьхьа ша хьала а гӀеттина, ламаз деш, ламаз дира цо аьлла. И бохург ду, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала вайна тӀе Ӏоттанур долуш долу хӀуманах наб кхаьчча, эцу хӀуманах и Ӏалашвина ву, и цуьнан шен долуш долу хас долуш долу хьукам ду иза. И хӀара хӀунда хьахийра вай аьлчи, цхьаболчара хӀара хьадис хьа а даладой, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, храпетта даллал чӀогӀа наб бина, хьала а гӀеттина ламаз ца оьцуш, ламаз дира бохуш болу цхьаболчарна, хӀара Делан элчанна отдельно цуьнан шен хьукам хилар, хӀара вайна хьакхалуш хьукам ца хилар, вай юкъа ца догӀу. И билгалдаккхарна хьадалийна вай хьадис. КхоалгӀаниг: «مس الفرج», бехке меттиг хьакхавалар, иза ламаз карадоккхуш боху бу иза. «يجب الوضوء من مس الفرج». Хьан бехке меттиг хьакхавеллехь, ламаз юкъа эца деза ахьа. «سواء كان بباطن الكف أو بظاهره», бен яц хьуна, куьйга кер юкъа хьакхаелла хуьлийла хьан, я оцу куьйга букъ хьакхабелла хуьлийла хьан. «إلا أن يكون حائلا», нагахь оцу юкъахь цхьа пардо дацахь, хачича киса лаьцна, оцу кисана кӀадийна далахь, масалан, тӀаккха и дугӀур дац, чӀора хьакхаделлехь бен дугӀуш дац иза. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من مس ذكره فلا يصلي حتى يتوضأ». Мила валахь а, шен хьалхара бехке меттиг хьакхавелларг мила валахь а, цо ламаз ма дойла, ламаз эццалц, и бохург ду, ламаз карадаьлла цуьнан бохург ду иза. Иштта вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь боху: «أيما رجل مس فرجه فليتوضأ». Муьлхха валахь а, шен хьалхара бехке меттиг хьакхавелларг, цо ламаз оьцийла. «وأيما امرأة مست فرجها», иштта зуда а шен бехке меттиг хьакхаеллехь, «فلتتوضأ», цо а ламаз оьцийла аьлла. Бехке меттиг хьакхавелча ламаз ца дугӀу бохуш, иштта цхьаболчара и олу дела, и хьал лаьцна лелаш болчарна, царна а вайна а пайда хилийтархьама, кхин тӀе хьахадо вай тӀаккха. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга хаьттина хиллера, ша луьйчу хенахь шен бехке меттиг хьакхавелча, шен ламаз карадолий аьлча, Делан элчано аьлла хиллера цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Хьох хьан дегӀан меженаш цхьа меже бен юй иза», аьлла. «إنما هو بضعة منك», аьлла. Делахь хӀара хьадис дуьххьа, юьххьа иштта аьлла хилла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара хьадис дӀа а доккхуш, хӀокхуьнан меттана кхин хьадис аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохург ду, хьукам хийцина цо. Цундела хӀара дӀадаьккхина хьукам ду исламехь, вайн элчано ша дийна волуш дӀадаьккхина хьукам ду иза. ТӀеэцна хила долуш долу хьукам хӀун ду? Вайн цхьа гӀин хила долуш долу хьадис ду, хӀара тӀаьхьа деана хьадис ду. Шен бехке меттиг хьакхавеллачо ламаз эццалц ламаз ма дойла, ламаз карадаьлла цуьнан. Цундела бусалба динехь муха хуьлу? Къуръан хуьлу, суннат хуьлу, дуьххьара иштта цхьа хьукам догӀу, цул тӀаьхьа цуьнан меттана цхьацца бахьанаш бахьана долуш, я бусалба нах дебар бахьана долуш, я кхидерг дуккха бахьанаш хуьлу иза. Кхин бахьанаш хӀиттар бахьана долуш, АллахӀ Дала хӀара аята, цуьнан хьукам дӀа а доккхий, и цуьнан хьукам меттана кхин хьукам деш, кхин аяташ дисдо. Цундела дӀадаьккхина хила долуш долу, и дӀадаьккхина, дешар дӀадаьккхина дац и Къуръан тӀера, доьшуш ду иза, и деш ял хуьлуш ю вайна, могӀанаш дӀабойуш бац. Амма оцуьнан хьукам кхечу аято хийцина хуьлу. Иштта нисло. Хьадисангахь ду изза хьал. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьхьа цхьаъ олу, цул тӀаьхьа бусалбанийн хьелашка хьаьжна, царна бош болу белхашка хьаьжна, царна тӀехӀиттош долу хӀуманашка хьаьжна, юха и хьукам Ӏадда а дуьтий, и дӀа а доккхий, цуьнан меттана кхин хьукам даладо. И йоккха тема ю иза, дукха боккха боху бу иза. Цундела хӀокхахь долу хьал хӀун ду? Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьххьехь, иштта и хьоьх цхьа дакъа ду иза, хьо бехке меттиг хьакхавалар, хьан цхьа меже бен ю иза аьлла, юьххьехь магийна хилла асхьабашна. Амма юха тӀаьхьа, цул тӀаьхьа вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бехке меттиг хьакхавеллехь, ламаз оьцийла аьлла, тӀаккха важа хьукам дӀадаьккхина, хьаоьцуш дерг тӀаккха хӀара хьукам хуьлу. Амма именно къаьсттина хьалаьцна и бехке меттиг, хьалхара бехке меттиг йоцург, йисина хила йолуш йолу меттиге хьо хьакхаваларх, цо ламаз дохур дац хьан. ХӀунда аьлча фарж бохуш хила долуш долу лууш дерг къаьсттина хьалхара бехке меттиг йолу дела. ДоьалгӀаниг, шен ламаз эцар суннат долу белхашха. Ламаз дохош хила долуш долу белхашха. Эмкале жижиг даар. Эмкале жижиг даар аьлча, аса аьлча ца кхечаш ма ву со. Ламаз дохош долу белхаш дуьйцуш ма дай вай. Ламаз карал доккхуш хила долуш долу белхаша эмкале жижиг ахь даар ду. Джабирс дуьйцу, Самура кӀант Джабир, Дела реза хуьлда цунна, أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم, цхьана къонахчо а вайн элчане хаьттина хиллера: أتوضأ من لحوم الغنم؟ Ша уьстагӀий жижиг диъча, ламаз эца дезий ша аьлча, вайн элчано, صلى الله عليه وسلم: إن شئت وإن شئت لا تتوضأ. Хьайна лаахь эца, хьайна ца лаахь ма эца, элира. Оцо хӀун гойту? Ва до юьхьа элира, суннат ду аьлла. Фард доций хаийтина вайн элчано, صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа аьлла цо: أتوضأ من لحوم الإبل؟ Ша эмкале жижиг диъча ламаз оьций ша аьлча, тӀаккха вайн элчано, صلى الله عليه وسلم: نعم، فتوضأ. Оьцу хьуна. Эмкале жижиг диъча, من لحوم الإبل, эмкале жижиг диънехь, ламаз оьцийла ахь аьлла, вайн элчано, صلى الله عليه وسلم, билгалдаьккхина вай, цундела эмкале жижиг диънехь, иза ламаз карадоккху цо, ламаз юкъа эца деза ахь. Амма уьстагӀий жижиг, газан жижиг, говрийн жижиг, муьлхха жижиг хуьлу иза эмкал йоцург. Хьахийнарг эмкал бен яц, муьлхха жижиг диънехь, цо хьан ламаз карадоккхур дац. Иштта до хьехамехь, тӀаккха дуьйцур ду вай, зудчух хьакхаваьлча ламаз дохар. Иза йоккха тема ю иза, тӀаккха вай мазхӀаб дайша чӀогӀа къийсина а, тӀаккха шай-шай далилаш хьадалош, шай-шай бахаш хьабалош, царна юкъахь жимма къийсаме хьадеана хила долуш долу, и зудчух хьакхавалар цунах лаьцна тӀедогӀучу хьехамехь дуьйцур ду вай, цара массара аьлларг хьахор ду вай, цара гӀоле дерг билгал доккхур ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар, Шен элча везар, Шен дин довзар, Шен дин дезар лойла вайна.